Awe nos a haci un otro site visit na Stadion Dakota, un proyecto cu ta birando bunita, cu tin hopi trabou ta tumando lugar riba dje. Na momento special aki, e compania AstroTurf, cu a haci e parti di turf, cu ta un compania profesional, a entrega esaki oficialmente. Nan trabou a caba. Nos a ricibi un certificacion tambe cu garantia di 8 aña pa e trabou cu nan a comply cu ne. Hunto cu nos tabata tin tambe diferente representantenan di FFD, empleadonan cu haya training tambe pa mantencion di yerba artificial. Y mas cu claro, otro siman lo bay bin Aruba hendenan di FIFA, un laboratorio certifica pa certifica e trabou aki tambe. Nos ta contento cu e trabounan ta adelantando. E manera ta bisa, e veld di turf a wordo entrega awe oficialmente y ya caba ta full cla. Mi ta sigur cu e deportistanan, nos atletanan, tambe Federacion di Futbol, tur ta masha contento cu esaki. Nos tur ta excited pa mira tambe e prome wega ariba nan. Exito y pabien, Aruba!